í spurningahorni. Í dag ætlum við að taka viðtal með Gunnar Dag, formann nemendaráðsins. Hann er hérna kominn með okkur og við ætlum að spyrja nokkra spurninga. Hvað er upp á svæðið? Uppáhalds kennari? Valdís. Í hvað bekk ert þú? Tíunda að spjóra. Hvað tíma fyrir sér þú um að þú erum þér? 2052 til 2062. Jó, og hérna, ein auka spurning í lokin hérna.